Prynawn da, gyfeillion. Croeso i pabell Cymdeithasau 2, a da ni gyd yn gwybod na hynna di pabell Cymdeithasau ora, felly da chi, dwi'n falch eich gweld chi. Dwi'n ymwybodol fod na sesiwn ddiddorol iawn yn Cymdeithasau 1 ar hyn o bryd, felly dwi'n gwerthfawrogi'n fawr bod chi wedi ymuno hefo mi. Cwpl o bethau cyn cychwyn, y gyntaf ydy, os da chi ddim yn tanysgrifio i barn, mae yna ymdrech fawr yn mynd ymlaen i drio cael bobl i danysgrifio i'r cylchgrawn gorau o ddigon yng Nghymru, os nad yn yr ynysoedd hyn. Na chdi, felly gwnewch hynny os da chi ddim wedi gwneud yn barod. Dwi'n gwybod os ti'n helpu, neu falle yn gwneud niwed, ond dwi wedi bod yn sgwennu colofn fusol ar Wleidyddiaeth Cymru i barn ys tua chwarter canrif. Dwi'n gobeithio bod chi'n chwilio am rwy'n newydd, ond beth bynnag, mae yna, felly tanysgrifiwch. A hefyd, dylwn ni ddweud fod dwi'n trafod y gyfrol hon, a mae bobl gwasg Brifysgol Cymru yn fyna yn mynd i fod yn gwerthu hwn am bris gostyngol wedyn. Felly dyna fo, reit, digon o hyrwyddo pobl eraill a hynna'n hyrwyddo hefyd. Reit, testyn y ddarlith hon ydy, a mae gennai fwy o nodiadau yn fan hyn ar y sleids na dwi'n arfer i cael, ac o'n i wedi bwriadu mynd drwyddyn nhw bore yma a cywiro'r iaith. Ond mi ddaru fy ddau mab i gyrraedd nôl am 3:45 o maes B bore yma i'r babell. Felly, dwi ddim wedi bod llawer o siap yn y fi bore yma mwyn mynd trwy'r nodiadau. Felly, os na walla iaith, beiwch y ddau fwy yma ar y pen draw. Reit, Gyfundrefn Gyfiawnder Troseddol Gymreig. Rwan, y peth cyntaf i ddweud ydy, dwi'n meddwl bod hyd yn oed yr ymadrodd yma i hun yn anghyfarwydd. Da ni'n hen gyfarwydd meddwl am chwaraeon Cymreig, gwleidyddiaeth Gymreig, cyfundrefn iechyd, addysg Gymreig, hyd yn oed syniad o economi Gymreig, ond dwi'n meddwl bod yr ymadrodd yma, Cyfundrefn Cyfiawnder Troseddol Gymreig, yn parhau'n anghyfarwydd. A hynny oherwydd bod ni wedi arfer meddwl am y gyfundrefn gyfiawnder ers ganrifoedd lawer mewn ffrâm Lloegr a Chymru. Mae'n meddwl bod yna rhywbeth penodol Gymreig yn yma yn taro bobl yn anghyfarwydd. Ac yn wir, yn y byd academaidd, mae'r A Chymru yn diflannu yn gyfan gwbl. Right? Felly, os da chi'n edrych ar y llenyddiaeth, a mae yna i rai na chi sy'n eisiau checio mod i'n gywir, dyma'r cyfeiriadau, ond maen nhw'n trafod English Penal Policy, English. Dydy A Chymru bryn yn cael ei drafod yn y llenyddiaeth ehangach ar y gyfundrefn gyfiawnder. Felly, da ni'n anghyfarwydd iawn yn meddwl bod yna rhywbeth Cymreig penodol yn mynd ymlaen yma. O dadl ganolog y gyfrol hon gyhoeddwyd hydref dwytha gan wasg y Brifysgol, ydy fod y dealltwriaeth draddodiadol yna bellach yn angynaladwy. Achos fel canlyniad anfwriadol, ond anorfod datganoli, mae'r gyfundrefn cyfiawnder unedol yma, Lloegr a Chymru, wedi chwalu. Dio ddim yn bodoli bellach. Felly, hyd yn oed os ydy'r awdurdodaeth gyfreithiol Lloegr a Chymru'n parhau i fodoli, serch hynny, mae yna gyfundrefn gyfiawnder troseddol benodol Gymreig, nid annibynnol Gymreig, mae'r gwahaniaeth rhwng annibynnol neu ar wahân a penodol yn bwysig yn fan hyn. Mae yna rhywbeth penodol Gymreig yn fyma. Pam? Oherwydd tra bod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn parhau i ddal i gafal ar heddlua a'r gwahanol sefydliadau yna sydd yn rhan o'r yr elfennau Lloegr a Chymru yma o'r gyfundrefn gyfiawnder, felly carchardai, y gwasanaeth prawf, y llysoedd, yr heddlu. Tra bod heini yn parhau, os liciwch chi, dan fantell lefel Llundain, achos Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol sy'n rheoli Lloegr a Chymru yn yr ystyr yma, mae'r rhan fwyaf o'r meysydd polisi a'r sefydliadau eraill rheini, mae'r heddlu, y carchardai, y gwasanaeth prawf a'r llysoedd yn dibynnu arnyn nhw mwyn gwneud eu gwaith wedi cael ei ddatganoli i'r lefel Gymreig. Right? A mae hynny'n golygu fod cyfiawnder yn gweithio yn wahanol yng Nghymru. Right? Os da chi'n gweithio yn yr heddlu yng Nghymru,
mae hynny'n wahanol i fod yn yr heddlu yn Lloegr, achos da chi'n gorfod delio hefo'r lefel datganoledig trwy'r amser. Felly, fel canlyniad anorfod datganoli, mae Cymru yn gweithio yn wahanol, licio fo neu beidio. A'r pwynt ydy fod yr holl yma rhwng y ddwy lefel o lywodraeth, o ran grymoedd ac o ran cyfrifoldebau, dydy o ddim yn syml a dydy o ddim yn eglur. Felly, da ni wedi bathu'r ymadrodd yma, mae wedi cael ei ddefnyddio gan bobl eraill mewn cyd-destau ychydig yn wahanol. Yr holl ddaneddog, the jagged edge, da ni wedi o ddybathiad Saesneg, yr holl ddaneddog. Felly, tydi'r gwahaniaeth polisi ddim yn eglur nag yn syml. Jyst i roed un enghraifft i chi, nes i ddweud bod y carchardai yn cael ei rheoli gan lefel y deyrnas gyfunol, bod hynna ddim cweit yn wir. Achos mae iechyd a addysg oedd i mewn i'r carchardai wedi'w datganoli. Felly, hyd yn oed pan da chi'n dweud, o ia, dydy'r carchardai ddim wedi datganoli, mae yna elfennau o weithrediad beunyddiol y carchardai wedi datganoli. Right? Ac heb sôn am, enghraifft, y gwasanaethau o ran ffindio tai i garcharorion ar ôl nhw adael y carchar, sy'n amlwg wedi'w datganoli. Felly, hyd yn oed pan da chi'n dweud, dydy'r carchardai ddim wedi'w datganoli, dydy'r heddlu ddim wedi datganoli, wel, mae o'n gymleth hyd yn oed yn fanna. Felly, mae gennych chi'r ddwy lefel wleidyddol yma sydd hefo grymoedd a chyfrifoldebau y maes cyfiawnder troseddol yn cael ei, a mae'r llywodraethau yna hefo i'w mandad gwleidyddol i hunain, i'w syniadau gwahanol yna beth ydych chi'n ei wneud. Felly, ydych chi'n cael y cymlethdod mawr yma. A dyma yn ôl ni sy'n gwneud y gyfundrefn Gymreig yn wahanol. Yn wahanol i Lloegr, yn amlwg, ond hefyd yn wahanol i'r Alban a Gogledd Iwerddon. Achos yn yr Alban a Gogledd Iwerddon, mae gennych chi system gyfiawnder wedi'w datganoli'n llwyr. Felly mae gennych chi ddeddfwrfa, mae gennych chi senedd, mae gennych chi weithrediaeth, mae gennych chi lywodraeth, mae gennych chi farnwrfa, mae gennych chi gyfundrefn cyfiawnder ar wahân i'r Alban a Gogledd Iwerddon. Right? Mae nhw'n cyd-asio. Yn Lloegr maen nhw'n cyd-asio. Yng Nghymru mae gennym ni'r holl yma rhwng y ddwy lefel. A felly, dyma ydy'r holl ddaneddog. A'r pwynt wedyn sy'n dilyn o hynny ydy fod hyn yn golygu fod Cymru'n unigryw. Does na ddim un gwlad arall yn yr gyfundrefn gyfraith gyffredin, common law, sy'n meddu ar ei senedd a'i llywodraeth ei hun, ond sydd ddim efo ei chyfundrefn gyfiawnder i fynd ochr yn ochr a hynny. Felly, mae Cymru'n unigryw, ond mae hefyd yn pechu yn erbyn un o egwyddorion mwyaf sylfaenol y model San Steffan, y Westminster model o lywodraethu, a mae Prydain a Lloegr wedi'w hallforio trwy'r byd trwy hymerodraeth. Right? Achos yn y system yna, mae'r syniad yma bod gennych chi stôl 3 choes, bod gennych chi lywodraeth, bod gennych chi ddeddfwrfa, senedd a system gyfiawnder i gyd yn cynnal y drefn. Dyna'r model, dyna sylfaen y model, ac yng Nghymru mae gennych ni stôl 2 goes, os liciwch chi. Right? I reid ar ei fwyaf amrwd, felly. Felly mae hwnna yn unigryw, a mae o'n pechu'n erbyn y model yma ddari gael ei gyffredinoli gan Lloegr trwy'r byd, a mae yna broblemau mewn egwyddor mawr am y ffordd da ni'n gwneud pethau yng Nghymru, o gael yr holl ddaneddog yma. Un ydy'r cymlethdod ychwanegol. Right? 2 lefel yn yr un gofod polisi. Mae hwnna'n gymlethdod ychwanegol. Be mae hynny'n ei olygu o ran gweithrediad y system? Yn gysylltiedig, sut da chi'n llunio polisi oddi mewn i system lle mae gennych chi 2 haen o lywodraeth. Yn amlwg, mae o'n... Ydyn nhw wedi ffeindio ffordd o wneud hynna yn effeithiol, a hefyd pwy sy'n dal y system yma yn atebol. Achos y syniad yma o gael deddfwrfa, llywodraeth a system gyfiawnder barnwriaeth yn rhan o hynny yn gweithredu ochr yn ochr a'i gilydd ydy bod yna atebolrwydd yn hynny. Pan mae gennych chi 2 haen yn yr un gofod polisi, pwy sy'n dal pwy yn atebol. Right? Dyna ydy'r problemau mewn egwyddor. Ond mae bobl sy'n amddiffyn y drefn sydd gennym ni yng Nghymru, a mae
fel byddwn ni'n dod nôl at hyn tua diwedd y ddarlith, mae'r Blaid Geidwadol yn daer bod y system yma'n gweithio'n wych. Mae llawer iawn aelodau seneddol llafur o Gymru yn meddwl bod y system yma'n gweithio'n wych. Right? So, felly, ydyn nhw wedi ffindio ffyrdd o ddelio hefo'r problemau mewn egwyddor sy'n bodoli? Right? Dyma di'r cwestiwn, a dyma beth da ni'n geisio, be di'r dystiolaeth, okay? Mae'n rhai bobl yn dweud mae'n gweithio'n dda, be di'r dystiolaeth yn naill ffordd neu'r llall. A be da ni'n gwneud yn y gyfrol hon ydy mynd ar ôl y dystiolaeth. Da ni'n trio gweld sut mae'r gyfundrefn yma yn gweithio. Mae hwnna'n swnio'n syml iawn, ond dydy o ddim yn hawdd o gwbl, achos y cam cyntaf, oedden ni'n teimlo y cam cyntaf, oedd, gweithio allan beth ydy'r ystadegau bras ynglyn â gweithrediad y system yng Nghymru. Faint o dor cyfraith sy'n yng Nghymru? Faint o bobl sy'n mynd i'r llys yng Nghymru? Faint o bobl sy'n cael ei dal yn euog? Beth sy'n digwydd iddyn nhw? Faint sy'n mynd i'r carchar? Beth sy'n digwydd iddyn nhw yn y carchar? Lle maen nhw'n cael eu carcharu? Beth sy'n digwydd ar ôl nhw ddod allan ar carchar? Pethau sylfaenol. Y broblem ydy fod hyd yn oed cael y wybodaeth sylfaenol yna yn anodd iawn, yn rhannol i raddau helaeth iawn oherwydd bod yr MOJ, y weinyddiaeth gyfiawnder yn Llundain, yn gyndyn iawn o ryddhau y wybodaeth. Felly mae y gyfrol rhan mawr o'r data meintiol ystadegol felly yn y gyfrol hon wedi gorfod cael ei gasglu trwy ddefnyddio hawliau yn ôl deddf rhyddid gwybodaeth. Felly mae fy nghydweithiwr i Rob, fy nghydawdur i, wedi treulio blynyddoedd yn llythrenol yn rhoi ceisiadau rhyddid gwybodaeth i fewn, cael ei wrthod, aileirio nhw, dal ati. Felly sydd yn ddoi hun yn eithriadol o problematig. Ond beth bynnag, da ni wedi symud pethau ymlaen eitha tipyn. A dyma, ac yn y gyfrol, da ni'n mynd i fewn i gryn fanylion ynglyn â hyn. Ond be dwi'n mynd i wneud heddiw ydy rhoi ffigurau newydd sbon i chi. Da ni wedi diweddaru'r ffigurau. Mae'r data yn fyma mynd â ni at 2019. So, da ni wedi llwyddo i gael data mwy diweddar allan ohonyn nhw. A mae gennau stwff newydd sbon am y Gymreig yn y system garchardau. Does yna neb di weld o'i blaen. Felly, jyst chydig bach o ystadegau. Reit, dyma'r cyntaf. Faint o dor cyfraith sy'n yng Nghymru? Right? Os oes yna rai na chi'n griminolegwyr, fyddwch chi'n gwybod bod hwn yn gymleth, sut da ni'n mesur tor cyfraith. Ond mae hwn yn y llyfr os oes gennych chi ddiddordeb, ond cwbl da ni'n neud am hyn ydy troseddau fel maen nhw wedi cael eu mesur gan yr heddlu. Right? A mae yna ffyrdd eraill yn neud hyn. Ond beth bynnag, y pwynt ydy, gwyrdd ydy Cymru bob tro, right? Coch ydy Lloegr bob tro yn yr pethau dwi'n mynd i ddangos i chi. A beth da chi'n ei weld am hyn ydy, just ar y top line, ydy bod na lai o dros... Yn gyntaf mae'n ddiddorol bod nhw'n dilyn ei gilydd mor agos, ond bod y graddfa yng Nghymru ychydig yn is yn gyson bob blwyddyn na'r graddfeydd yn Lloegr. A mae hynny wedi parhau ers 2019. Right? So, oedden ni yn y gyfrol, da ni'n mynd at fyma, ond mae gennym ni ffigurau mwy diweddar, a mae'r un patrwm bras, hynny yw, mae o'n mynd lawr yn ystod cyfnod Covid, ond beth bynnag, da chi'n gallu gweld y patrwm, da chi'n gweld bod Lloegr uwchlaw Cymru. Un peth wedyn am y system gyfiawnder sy'n werth i nodi ydy beth sydd wedi digwydd i'r stad gyfreithiol, os liciwch chi, yng Nghymru yn ystod cyfnod cynni, austerity. A dyma chi jyst gymharu y llysoedd y goron ac yn adon yn 2010 a dyma nhw yn 2019. Right? A da chi'n mynd gorfod gweld yn fanwl iawn, mae'n jyst gweld o bell, da chi'n gweld bod rhannau helaeth o Gymru bellach heb stad llysoedd hygyrch. Right? Maen nhw wedi tynnu reit allan o'r cymoedd. Mae weinyddiaeth gyfiawnder wedi chwalu y stad llysoedd yng Nghymru. Maen nhw'n dweud bod hyn ddim yn broblem gyda llaw. Dwi'n siŵr faint maen nhw'n ei ddeall am ddeiriadaeth Cymru na trafnidiaeth gyhoeddus yng Nghymru. Ond dyna ni beth sy'n mynd ymlaen o ran y stad. Noder
gwyrdd ydy Cymru, coch ydy Lloegr. Dyma poblogaeth carchar yng Nghymru a Lloegr py 100,000 o bobl. Ac eto mae'n wahanol ffyrdd o fesur faint o bobl, lle mae bobl yn dod, ond da ni jyst beth i cyfeiriad cartre bobl sy'n mynd i'r carchar. A beth da chi'n ei ffeindio, a Lloegr a Chymru hefo'i gilydd ydy'r uchaf yng Ngorllewin Ewrop. Right? Cymru a Lloegr efo'i gilydd ydy'r uchaf yng Ngorllewin Ewrop. Ond wele, os da chi'n datgymalu Cymru a Lloegr, mae Cymru yn gyson uwch na Lloegr. Ac eto, oedd yn ffigurau ni yn mynd, mae Rob chwarae teg ddefo, wedi mynd yn ôl mor bell yma'n gallu, ta 2012, dwi'n meddwl, da ni'n cychwyn yn y llyfr, neu 2011. Be sydd wedi digwydd ers 2019, yr un patrwm yn wir, am ryw reswm, mae'r bwlch di agor chydig bach, ella bod hwnna'n ddim byd, dwi'n yn siŵr. Ond beth bynnag, mae y graddfa carcharu yn gyson uwch yng Nghymru, fod y gradda torcyfraith, fel da chi wedi gweld, yn is. Right? Da ni'n clywed lot am hiliaeth yn y system gyfiawnder. Mae yna lot o boeni wedi bod yn ddealladwy am yr ystadegau sy'n awgrymu fod y system yn Lloegr a Chymru yn ôl yr ffigurau swyddogol, mae bobl ddu yn llawer iawn. Categoria y weinyddiaeth gyfiawnder ydy'r rhain. Right? So, maen nhw'n siarad am bobl asiaidd du, cymysg a gwyn. Nid fy hermenoleg i ydy hwn. Mae rhai bobl ddim yn licio'r terminoleg. Dyma'i terminoleg nhw. Be da chi'n ei weld ydy, dyma'r un i gymharu du a gwyn. Right? Pobl Cymru, du a gwyn. Os ydych chi'n berson du yng Nghymru, da chi'n llawer iawn mwy tebygol o fynd i'r carchar. So dyma ni allan o bob 100,000 o bobl, mae gennych chi yn 2022, da ni ddim, na i roed y blwyddyn llawn dwytha, da ni ddim wedi llwyddo i gael ffigurau prawf 2022 eto. Ond yn 2021, oedd 51 allan o bob 100,000 o bobl ddu yng Nghymru yn y carchar o'i gymaru efo 4 ar 10 o bobl gwyn. A da chi'n gweld bod mwy o bobl du na bobl gwyn mewn rhyw ffordd dan ofalaeth y system braw. Felly mae yna, di hyn ddim yn dda, mae'n wael yng Nghymru hefyd. Rwan, mae'r ffaith bod graddfa carcharu Cymru mor uchel yn destun syndod i lawer o bobl. A falle bys chi'n meddwl, wel, falle herwydd bod llysoedd yng Nghymru yn fwy tebygol o ddanfon pobl i'r carchar na llysoedd yn Lloegr. A falle bod llysoedd yn Lloegr yn defnyddio mwy o, fath o deddfrydau sydd ddim yn danfon pobl i'r carchardau. Ac yn wir, dwi'n rhaid fy llaw i fyny, fel rhan o un o amgyrchoedd Cymdeithas nes i gael fy anfon i'r carchar rhai blynyddoedd yn ôl, a dwi'n cofio cyrraedd carchar Abertawe, a mi oedd y fan yn dod lawr Aberystwyth. A mi ddywedodd yr swyddog y carchar, lle da chi'n dod? Aberystwyth. O ia, maen nhw'n danfon pawb i'r carchar yn Aberystwyth. So mae rhai yn adon efo enwa, beth bynnag. Ond, be da chi'n ei weld ydy bod na fwy o bobl yng Nghymru yn cael deddfrydau sydd ddim yn arwain at garchar hefyd. Felly nid yn unig bod mwy o bobl y pen yng Nghymru yn y carchar nag yn Lloegr, ond mae fwy o bobl y pen yng Nghymru hefyd yn cael ei goruchwylio gan y gwasanaeth prawf mewn rhyw ffordd neu gilydd. Okay? Felly mae'n drawiadol iawn. Dyma'r stwff newydd, sori, ni'n meddwl, os dwi'n cael sôn am hyn yn Eisteddfod, lle gai sôn am hyn. Carcharorion Cymraeg i iaith. Da ni wedi bod yn trio ffeindio ers blynyddoedd beth sy'n mynd ymlaen efo carcharorion Cymraeg i iaith. A mae wedi bod yn anodd iawn cael data, a da ni bellach, wythnos dwytha dwi'n meddwl wedi cael data, ond mae'r data yn codi mwy o gwestiynau na mae'n ei hateb. Felly, yn ôl y weinyddiaeth gyfiawnder, roedd ar gyfartaledd 206 o garcharorion Cymraeg i iaith yn cael ei dal mewn carchardau yn Lloegr a Chymru yn 2022. 158 ohonyn nhw mewn carchardau Cymreig. Rwan, mae hwnna yn ffigwr trawiadol o isel o ystyried be mae'r cyfrifiad yn ei ddeitha ni ynglyn â faint o bobl sy'n siarad Cymraeg. Felly, tasach chi jyst yn cymryd y cyfrifiad a
mae'n ddarlith arall, ond mae yna le i ama os ydy'r cyfrifiad yn fesur cywir o faint sy'n siarad Cymraeg. Ond nawn ni jyst gymryd i fod o, reit? A cymryd bod y cyfrifiad yn gywir, mi fysa chi'n disgwyl i 534 o garcharorion dros Lloegr a Gymru yn y cyfnod yna. Felly mwy na dwbl bod yn medru'r Gymraeg a 389 ohonyn nhw yn cael eu cadw yng Nghymru. Felly mae hwnna'n gwestiwn pam hynny. Rwan, felly fydd rhain eich licio meddwl bod Cymru Cymraeg rywsyd neu gilydd yn fwy pyr, ond mae hwnna'n nonsens. A na i ddod nôl at un o'r rhesymau pam da ni'n meddwl bod hyn yn isel yn munud. Mae carcharorion Cymraeg i iaith yn cael ei dal mewn argyfartaledd 31 carchar yn Lloegr, right, yn ystod 2022. Ond 31 o garchardau yn Lloegr lle oedd na rwy'n yn medru'r Gymraeg. 5 o'r carcharorion yna yn Ynys Wyth. Mewn 24 o'r carchardau yma, dim ond un o'r carcharorion oedd medru siarad Cymraeg. Felly, mae'r syniad yma bod yna unrhyw wasanaeth Cymraeg o gwbl i'r carcharorion. Os da chi'n credu, a chymod, swn i'n dadlau'n gry iawn, bod sut da chi'n trin y bobl mae cymdeithas yn aml efo rheswm i fod isio dial arnyn nhw. Mae'r graddfa'r tosturi da chi'n ei trin nhw'n deud rhywbeth pwysig am y gymdeithas da chi'n byw yna fo, yn fy marn ni. Felly mae'r ffaith bod yna 24 o unigolion mewn carchardau o swydd Durham i Ynys Wyth, right? Sydd yna yn medru Cymraeg a cael dim gwasanaeth o gwbl yn y Gymraeg yn rhywbeth fyswn i'n awgrymu y dylun ni fod a chynsyrn yn ei ynglyn â fo. Mae siwr... Dwi ddim yn lenor, ond fysa rhyw fath o ddrama neu rhywbeth am bod y carcharor sydd yn medru siarad Cymraeg mewn awyrgylch fel yn ddiddorol. Wel, byddwch chi'n dweud, wel, ella bod i fel yn Lloegr, ond mae'n mynd yn wahanol yn y carchardau sydd gennym ni yng Nghymru. Ac mae gennau yn fan hyn, a wrth gwrs agorwyd arch garchar yn Wrecsam, HMP Berwyn, maen nhw'n ei alw o, mwyn gwyn gwalchu, a mae'r stad diwydiannol Wrecsam. Yr ail garchar mwyaf gorllewin Ewrop ydy'r bwriad, ydy carchar Berwyn. Ac pan werthwyd hwnna gan bobl fel David Jones, yr ysgrifennydd gwladol ar y pryd, ond dweud, mi fydd yna wasanaeth Cymraeg i'w gael i'r carcharorion yn y Berwyn. Achos oedd hi wastad yn cael ystyried yn broblem bod carcharorion o Gogledd Cymru yn cael ei hel i ogledd o'r llewyn Lloegr, neu Rylan Lloegr, a deud y gwir. Ac beth gennau fan hyn, a dwi ddim yn mynd i ddarllen allan, achos dwi'n eisiau torri'r rheol Gymraeg, ond dwi wedi adael o'n Saesneg, achos dwi ddim eisiau gwyngalchu beth sy'n mynd ymlaen. Dyma adroddiadau arolygiaeth carchardau ei fawr hydy o beth sy'n digwydd o ran y Gymraeg yn Berwyn. A beth da chi'n ei weld ydy ddim llawer. Ac yn wir, beth sy'n ddiddorol ydy bod nhw ddim yn gofyn i garcharorion yn gyson pa iaith bod nhw'n siarad pan maen nhw'n cyrraedd yna. Felly, rhan o'r rheswm am y tan gyfri mawr o ran nifer y Cymraeg yn y system ydy bod yna neb yn gofyn nhw. A mae yna dystiolaeth anecdotaidd fod carcharorion yn teimlo bod nhw'n mynd i gael eu bwlio os ydyn nhw yn cydnabod i fod nhw'n siarad Cymraeg. Ac ar y pwynt yna, mae Rob ar hyn o bryd yn gwneud prosiect ymchwil i fewn i brofiadau siaradwyr Cymraeg yn y carchar. Ac os gennych chi unrhyw ffordd o gynorthwyo ni yn y gwaith yna, yn gwybod am unrhyw un, sa chi'n gallu cysylltu a rhoi gwybod bysa ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. Mae'r dystiolaeth hyd yma yn awgrymu bod yna broblemau cyson o ran bwlio, o ran swyddogion, yn dweud wrth bobl i beidio siarad Cymraeg ag ati. Felly mae yna rhywbeth diddorol yn mynd ymlaen o fyna, ond o'i hanfod mae'r stwff mae'n anodd iawn i ymchwilio. So felly os gennych chi unrhyw gysylltiad, sa chi'n rhoi gwybod i Rob neu fi na, fyswn ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Reit, felly, dwi wedi treulio gryn dipyn amser yn trafod y data. Jyst er mwyn i gael syniad, mae hwn yn anghyfarwydd i bobl, ac o'n eisiau datgelu y data ynglyn â siaradwyr Cymraeg da ni wedi llwyddo i lusgo allan o'r weinyddiaeth Gyfundrefn. Yn y bon, torri stori hir yn fyr, mae'r o dyrchion ddyfn, beth da chi'n ganfod ydy bod yna ddarlun problematig iawn. Mae yna lai o dor cyfraith yng Nghymru nag yn Lloegr ar y cyfan, ond agor
Mae yna gwestiwn ynglyn â pa fath o drosedda sy'n cael i'w cynnal, cael ei gwneud yng Nghymru. Da ni'n gwybod, enghraifft, fod trais difrifol yn erbyn y person yn fwy cyffredin yng Nghymru nag yn Lloegr. Right? So mae yna lot fwy i ddadbacio yn fyna. Mae'r data ar hil yn wael iawn. Da chi'n fwy tebygol o gael eich canfod yn euog yn ymddangos o blaen llys yng Nghymru nag yn Lloegr. Right? Sy'n ddiddorol. Yn bendant, da chi'n mynd i gael eich canfod yn euog mewn llysoedd sy'n aml iawn yn anhygyrch. Da chi wedi gweld y map na. Llysoedd sy'n anhygyrch. Mae gennym ni lefel syfrdanol uchel o garcharu yng Nghymru. O'n i'n dweud Lloegr a Chymru ydy'r ucha yng Ngorllewin Ewrop. Mae Gogledd Iwerddon yn hannar, jyst i chi gael syniad o'r lefela, mae Gogledd Iwerddon yn hannar, right? So lefel syfrdanol uchel, ond mae Cymru yn gyson uwchben Lloegr. Lefel syfrdanol uchel o'r boblogaeth y macha y gwasanaeth prawf mewn rhyw ffordd neu gilydd. Mae'r data ynglyn â ail-droseddu, mae'r term Cymraeg, mae'r ymadrodd Cymraeg ail-droseddu yn anigonol. Nid ail-drosedd ydi o i lawer iawn o'r bobl. Mae aml-droseddu, nid ail-droseddu sy'n mynd ymlaen. Mae'r ffigurau yna yn wael. Mae'r data ynglyn â carcharu merched yn ofnadwy. Un o pethau mwyaf digalon dwi roed wedi sgwennu i'r darn yn y gyfrol hon ynglyn â carcharu merched. Mae o'n anynol. Mae'n anynol. Felly, dyna'r darlun. Mae'n darlun llwm iawn. Cwestiwn wedyn ydy, dyma'r data, sut mae'r gyfundrefn Gymreig yn gweithio? Sut mae'r bobl oddi mewn i'r gyfundrefn Gymreig yn profi y system yna? Mwyn trio ateb hynny, ddaru ni gynnal lot o gyfweliadau, 29 o gyfweliadau manwl hefo pobl sydd yn gweithio mewn swyddfeydd o gyfrifoldeb oddi mewn i'r gyfundrefn yng Nghymru. Ddaru ni gynnal grŵp ffocws. Ddaru ni wneud 2 astudiaeth achos manwl iawn. Un o ymdrechion Llywodraeth Cymru i rwystro bobl sydd yn gadael y carchar i fynd i landio fyny yn cysgu ar y strydoedd. So mae hwnna'n un astudiaeth achos. A mae'n astudiaeth achos arall o'r ffordd mae'r heddlu yn cael ei ariannu, sydd dwi'n derbyn ddim y cwestiwn mwyaf rhywiol yn y byd, ond mae'n ddadlenol iawn ynglyn â sut mae'r gyfundrefn yn gweithio. A beth da ni'n ffeindio? Wel, dechrau hefo sut mae Whitehall yn gweld Cymru. A ddim yn cyfri am lawer ydy dyfyniad gan un o'n pobl ddaru ni gyfweld. Mae'r mwyafrif llethol o'r adrannau, asiantaethau a chyrff Lloegr a Chymru sy'n gyfrifol am yr elfennau yna o'r gyfundrefn droseddol sydd wedi cael ei cadw nôl i'r lefel Brydeinig, i lefel Cymru a Lloegr, neu Lloegr a Chymru, wedi'w canoli yn Llundain. 38 allan o'r 48 o'r cyrff hefo'u pencadlys yn Llundain, ddim un yng Nghymru. Right? Ag ta waith lle mae'r pencadlysoedd, sy'n air anodd i ddeud, mae canran uchel iawn o'r staff hun yn Llundain. So mae'r system yma yn Llundain ganolog ac yn Lloegr ganolog. Mae yna rhywfaint o ddatganoli gweinyddol i Gymru, felly mae gennych chi'r Gwasanaeth Carchardai a Phrawf, HMPPS yng Nghymru, ond pan ydych chi'n edrych ar y cyrff yna, a nid beirniadaeth o'r bobl sy'n gweithio yn y cyrff yna di dweud hyn, mae lefel, ar y cyfan, mae lefel o ran graddfeydd y staff ma'n tueddu fod reit isel, chydig iawn o arbenigedd polisi sydd yna. Hynny mewn rhan o'r gwasanaeth sifil sy'n ddrwg enwog am ei hierarchiaeth. Felly mae'r pobl hun yn Llundain. Dyna ydy'r ffordd gryno o fynegu hyn. Ac oherwydd hynny, neu'n rhannol oherwydd hynny, tydi Cymru ddim yn cyfri am ryw lawer iawn. A beth yn ddiddorol am y gwaith ymchwil oedd pan da chi'n cyfweld y staff yn y gyfundrefn, beth da chi'n ffeindio, bydd gennych chi lot o staff ymroddedig dros ben, ond oherwydd i bod nhw'n ymroddedig, maen nhw hefyd yn rwystredig iawn. Achos maen nhw'n treulio amser yn ymateb i bolisia newydd o Lundain
sydd wedi cael ei cynllunio gan bobl heb unrhyw ddealltwriaeth o gwbl o'r cyd-destun Cymreig, sydd ddim wedi deall bod pethau'n gweithio'n wahanol yng Nghymru, ac felly mae'r bobl druan yma yn gorfod trio ymateb i hynny a trio wneud o weithio yng Nghymru. Right? Polisia, ac yn aml iawn, ac yn y maes polisi arbennig yma, mae gennych chi lyfeiriant, oedd hyn yn wir efo Llafur a'r Ceidwadwyr, llyfeiriant o bolisia yn aml iawn sydd ag elfen berfformaidd ynglyn â hyn. Ymddangos fel bod chi'n tough. Swell a Bravermans y byd yma, ynde. Di hi ddim yn ffenomen newydd yn y maes yma. So, da chi'n cyhoeddi rhyw raglen newydd i ddangos bod chi'n tough. Right? Ond dydy'r rhaglen yna ddim wedi cael ei cynllunio gyda unrhyw ddealltwriaeth bod o'n mynd i weithio'n wahanol yng Nghymru. Felly, mae'r staff yn rwystredig iawn. Maen nhw'n ymateb trwy'r amser i ryw syniad neu ryw ddatganiad newydd. Mae'r staff yma yn eglur fod Cymru ddim yn blaenoriaeth i'r bobl sy'n rheoli'r system. O ran heriadau polisi, fod y graddfa carcharu yn frawchus o uchel o safbwynt Cymreig, mae'r niferoedd absolute, os da chi'n edrych hyn o Lundan, yn gymarol fychan. Mae Cymru'n ran bychan o'r system. Da chi'n poeni mwy am dorcyfraith efo cyllill yn Llundan, enghraifft. Mae hwnna'n fwy o blaenoriaeth na deall beth sy'n mynd ymlaen yng Nghymru. Ac yn wleidyddol, does na jyst ddim diddordeb yna fo. Wneud yn siŵr bod y Daily Mail a'r Daily Express yn hapus, yn lot pwysicach na mynd i'r afel efo problemau fel y rhai sydd yn dod allan yn data ni. Ac, un o'r pethau ddaru rwy'n oedden ni'n cyfweld grisialu hyn yn dweud, Wales counts for very little. A doedd hynna ddim yn sylw hynna, dolefus, prydd-glwyfus, just ffaith. Dydy Cymru ddim yn cyfri am lawar yn y gyfundrefn. Reit, so dyna y darlun o ochr Llundan yn gyflym iawn. Dwi'n torri trwy lot o stwff yn gyflym iawn yn fan hyn. O safbwynt Llywodraeth Cymru, da ni wedi defnyddio ymadrodd o waith yn Eirin Befan i grisialu beth da ni'n feddwl ydy'r sefyllfa yng Nghymru. Sef mae Llywodraeth Cymru hefo cyfrifoldeb heb rym. A mae Eirin Befan yn dweud na dyma'r lle gweitha i blaid wleidyddol flaengar fod ydy bod efo cyfrifoldeb heb rym. Be da ni'n olygu wrth hynny? Wel, os da chi'n edrych ar y peth, fod heddlua bod Cyfiawnder Troseddol wedi cael ei cadw nôl yn ffurfiol gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol, mae cyfrifoldebau Llywodraeth Cymru yn y meysydd yma yn eang ac yn bellgyrhaeddol. A fel dwi wedi dweud yn barod, maen nhw'n ymestyn i mewn reit i ganol y sefydliadau calad, felly, reit i mewn i'r heddlu. Mae canran mawr o gyllid heddlua Cymru yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol yn dod o'r lefel datganoledig. Mae carchardai yn dibynnu ar gydweithrediad y lefel datganoledig. Un o'r pethau sylfaenol fel rhoi triniaeth iechyd ac addysg i'r bobl sydd yn y llefydd yma. Felly mae gen y lefel datganoledig gyfrifoldebau eang a pellgyrhaeddol. Ac ar y cyfan, ddim ym mhob un maes, ond ar y cyfan mae Llywodraeth Cymru wedi cymryd y cyfrifoldebau yma o ddifri, a maen nhw ar y cyfan eto wedi ceisio arfer y cyfrifoldebau yma mewn modd sy'n gydnaws â y gwerthoedd mae Llywodraeth Cymru yn gweld ei hun yn ei cynrychioli. A mae rhain wahanol iawn i'r hyn da ni wedi gweld yn San Steffan gan y toriaid a'r blaid lafur gyda llaw. Right? Felly mae Llywodraeth Cymru yn pwysleisio atal niwed, lleihau niwed, atal bobl rhag mynd i fewn i'r system yn y lle cyntaf. Lle, fel da ni'n gwybod, y pwyslais ar y lefel Brydeinig drosodd y thro ydy cosbi, ymddangos y tyff, criminaleiddio cyson. Gwneud mwy o bethau yn fater y gyfraith droseddol. Felly, dyna'n fras mae Llywodraeth Cymru yn ceisio i wneud hefo'r meysydd yma lle mae'n y gyfrifoldeb. Ond y sywaith, fod bwriadau polisi Llywodraeth Cymru yn aml yn rhoi clodwyw ac yn aml iawn wedi'w seilio'r dystiolaeth gadarn o beth sy'n gweithio. Mae hwn yn un o'r pethau sy'n nodweddu be mae Llywodraeth Cymru yn ei wneud. Maen nhw'n tueddu edrych ar y dystiolaeth. Right? Ond, y gwir amdani ydy bod i ymdrechio nhw yn cael i'w
rhwystro. Oherwydd nad oes ganddyn nhw y pwera cyflawn i weithredu'r polisi yn ei chyflawnder. Yr enghraifft gorau hyn oedd ymdrech Llywodraeth Cymru i stopio bobl oedd yn gadael y carchar rhag mynd yn ddigartre. Oedd na am ryw ddegawd oedd gan Cymru bolisi wahanol oedd yn deud os oedd unrhyw un yn gadael y carchar ac yn mynd i gael ei wneud yn ddigartre, roedden nhw'n flaenoriaeth o ran ffeindio cartre nhw. Oedd yn ddisgwyliad bod Llywodraeth leol yng Nghymru yn ffeindio cartre nhw. Di hynna ddim yn bodoli yn Lloegr. Yn Lloegr, ac bellach yn eto yng Nghymru, dio ddim yn ddigon i chi ddeud bod chi'n mynd i fod yn ddigartre. Da chi'n gorfod profi bod hynna'n mynd i wneud drwg i chi. O ddifri, mae o'n, wel, mae yna eiria na i ddim defnyddio ar maes Eisteddfod ynglyn â hynny. Ond dyna ydy'r polisi. A ddaru Llywodraeth Cymru dweud, na, da chi'n gorfod profi bod yna niwed ychwanegol o fod yn ddigartre, mae hynna'n dod hun yn broblem. Felly fe gyflwynwyd polisi blaengar, fe gafodd y polisi yma i'w nodi fel esiampl. Right? Ond y pen draw, mi oedd rhaid i Llywodraeth Cymru ddiddymu'r polisi a mynd, a da ni rwan efo'r un polisi a Lloegr i bod pwrpas. Mae yna rhyw chydig bach o lipstick ar y polisi, ond yn y bon yr un polisi a Lloegr ydi o. A hynny oherwydd, oedden nhw'n methu rheoli, lle mae'r carcharorion mae'n cael ei ryddhau? Right? Be oedd yn digwydd yn aml, oedd gennych chi bobl yn cael ei ryddhau mewn carchardau ar draws Lloegr. Maen nhw fod i cael ei ryddhau mewn ambell i garchar penodol. Oedd hynny ddim yn digwydd, ac oedd nhw'n cael ei ryddhau ar bnawn dy Gwener. Felly oedd Llywodraeth leol yng Nghymru yn cael y profiad yma o bobl yn troi fyny ar bnawn dy Gwener yn deud, da chi'n gorau ffeindio tu fi, neu ffeindio'r lef i fyw. Ac oedd hyn yn ffasiwn straen ddaru nhw ddiddymu'r polisi. Felly, bobl yn ôl ar y stryd. Rwan, mewn system lle oedd gennych chi'r grymoedd i gydlynu polisi, fysa chi'n gwneud siŵr bod chi'n gwybod pryd mae pobl yn cael ei gadael allan, da chi'n mynd gadael nhw allan ar bnawn dy Gwener, ac ati. Felly, bwriadau da, syniadau da yn cael eu llesteirio oherwydd bod y grymoedd ddim yn bodoli. Felly, da ni'n dweud bod Llywodraeth Cymru yn derbyn polisi neu llunio polisi yn y maes yma i raddau helaeth iawn. Hyd yn oed pan mae gan y Llywodraeth gyfrifoldebau a grymoedd amlwg fel y maes tai. Right? Oherwydd bod nhw ddim yn rheoli y llif cyn cyrraedd i lefel cyfrifoldeb nhw, doedden nhw ddim, yn y pen draw, doedden nhw methu delio, a oedd y polisi'n troi allan i fod yn ymarferol. A do'n ni'n ôl reit ar y diwedd i pam fod hyn yn berthnasol pan do'n ni'n dod at syniadau'r blaid lafur ar gyfer dyfodol y system gyfiawnder yng Nghymru. Felly, dyna yn fras iawn y sefyllfa ar y lefel Gymreig. Da ni'n dweud cyfrifoldeb heb rym. Reit, pwy sy'n dal hyn i gyd yn atebol? Nes i ddeud bod yna broblem mewn egwyddor pan mae gennych chi ddwy haen lywodraethol yn gyfrifol am wahanol elfennau o'r un byd polisi. Sut mae hyn yn gweithio? Pwy sy'n dal hyn yn atebol? A'r peryg amlwg ydy bod chi'n syrthio rhwng dwy stôl. Felly, byddwn ni'n neud yn y gyfrol, byddwn ni'n edrych ar y cyrff yna sydd i fod i ddal y cyrff Lloegr a Chymru'n atebol, ac yn fras iawn, mae gennych chi'r arolygaethau, a mae gennych chi'r pwyllgorau dethol yn hyr cyffredin, y pwyllgor cyfiawnder a'r pwyllgor materion cartref. A beth da chi'n ei ffeindio ydy bod nhw yn seddu i beidio mynd ar ôl materion Cymreig. Mae'n rhy gymleth. A hefyd, mae'n codi cwestiynau anodd iawn. Mae'n anodd iawn i bwyllgor o'r tŷ cyffredin, enghraifft, feirniadu Llywodraeth Cymru. Neu arolygaeth sydd yn arolygaeth Lloegr a Chymru, feirniadu Llywodraeth Cymru. Mae hwnna'n codi cwestiynau anodd yn gyfysoddiadol. Felly maen nhw'n seddu i gadw'n glir o faterion Cymreig. A ar y llaw arall, mae'r Senedd yng Nghaerdydd hefyd yn seddu. Maen nhw'n gwneud ambell i beth. Dwi'n cyffredinoli yn fan hyn, ond ar y cyfan, dyn nhw ddim yn mynd ar ôl y materion hyn, achos mae gen nhw gymaint o bethau lle mae cyfrifoldeb Llywodraeth Cymru'n eglur. Ydych chi eisiau mynd ar ôl rhywbeth lle dydy'r cyfrifoldeb datganoledig mae o'n fwy dadleuol. Felly mae nhw'n seddu adael o hefyd. Felly, oherwydd cymlethodd y system, oherwydd bod o'n gweithio'n wahanol yng Nghymru, oherwydd cyndynrwydd dealladwy gan gyrff ar naill ochr yr holl i groesi i'r ochr arall, does na neb wir yn mynd i'r afal o hyn. Hefyd, does gennym ni ddim yr sefydliadau eraill yma yng Nghymru a alla ddal
y system yn atebol. Does gennym ni ddim fersiwn Cymreig o'r Howard League sydd yn edrych ar beth sy'n digwydd yn carchardai. Mae'n yn yr Alban, mae'n Lloegr a Chymru, ond dyn nhw'n cymryd unrhyw ddiddordeb yng Nghymru. Mi oedd y BBC yng Nghymru hefo gohebydd materion cartref. Mae'r swydd yna wedi cael ei dorri bellach oherwydd toriadau yn y BBC. Felly, dydy'r math o adeiladwaith ehangach ddim yn bodoli yng Nghymru. Felly, be da ni'n ei weld, be da ni'n ei gasglu, ydy bod y problemau mewn egwyddor da ni'n adnabod o anwybyddu egwyddorion mwyaf sylfaenol model San Steffan o ddemocratiaeth seneddol, mae'r problemau mewn egwyddor na i'w gweld yn reality dyddiol gweithrediad y system yng Nghymru. Mae'r cymlethdod ychwanegol sy'n deillio o'r holl flaneddog yn golygu fod llunio polisiau effeithiol yn anodd os nad yn amhosibl. Right? A hynny mewn maes polisi lle mae llunio polisi'n anodd beth bynnag. Dyma y maes polisi ar un ystyr mwyaf anodd ym mhob gwlad, right? Ond yng Nghymru, da ni'n neud o'n fwy anodd oherwydd yr holl dyma. Mae diffyg atebolrwydd y gyfundrefn yn amlwg iawn. A mae'r canlyniadau yn frawchus o wael. Y lefel carcharu uchel iawn yma nes i gyfeirio ato fo. Felly, dylwn ni ddeud, da ni ddim yn dadla fod y canlyniadau gwael yma yn ganlyniad uniongyrchol i'r strwythur. Achos fysa angen llyfr gwahanol i allu profi hynny, a falle bod y data ddim yn bodoli beth bynnag. Ond be da ni'n ei ddweud ydy, os da chi eisiau mynd i'r afal a'r problemau sydd gennym ni yng Nghymru yn y maes yma, bydd o'n amhosibl i wneud hynny oddi mewn yr strwythur gyfansoddiadol sydd gennym ni ar hyn o bryd. Dyna di'r ddadl, right? Da ni'n mynd gwybod sut da ni wedi cyrraedd yma. Mae cael y 10 mlynedd o ddata yma wedi bod yn lafur cariad gan Rob Jones. Felly ddim bwysleisio pa mor galad mae wedi gweithio i ffeindio'r data yma, right? Ond mae'r canlyniadau yma, fyddwn ni ddim yn gallu mynd i'r afal â nhw oddi mewn y strwythur presennol. Felly, be da ni'n ei wneud? Be di'r ateb? Ateb Comisiwn John Thomas y gyn arglwydd brifystus, ddaru adrodd yn 2019 oedd datganolwch y cyfan. Oedd adroddiad Comisiwn Thomas yn eglur nad yw'r system presennol yn diwallu anghenion pobl Cymru, mae rhaid i chi datganolio, mae hynny'n caniatáu cydlynu polisi cyfiawnder efo polisiau cymdeithasol eraill a gwariant eraill. Mae o'n fod o osod cyfiawnder wrth galon y system lywodraethol. Mae o'n galluogi chi i ddal y gyfundrefn yn atebol. Felly mae Comisiwn Thomas yn gwbl eglur, dyma sy'n rhaid i chi wneud. Ond, a dyma ddod â fi at fy sleid ola, fod y dystiolaeth yn, dwi'n meddwl, yn amlwg iawn, fod adroddiad Comisiwn Thomas, sef yr ymchwiliad mwyaf trwyadol y system gyfiawnder yng Nghymru ers, dwi'n meddwl bod nhw'n honni 200 mlynedd ar gychwyn yr adroddiad yna. Am spel, dyn nhw'n dweud spel, reit? Fod y dystiolaeth ar hyn ydi o, mae Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol a hyd y gwelai mwyafrif aelodau seneddol llafur o Gymru yn San Steffan yn gwrthod cymryd dadleuon Thomas ar dystiolaeth o ddifri. Be maen nhw'n wneud ydy bychanu'r dystiolaeth, codi bwganod neu dargyfeirio sylw i beth eraill. Yr enghraifft sydd yn wneud i fi fynd yn wallgo ynglyn â hyn ydy ymateb y boi ath ymlaen i fod yn bennaeth yr HMPPS, y gwasanaeth carchardai a praw, pan bwydwyd allan bod Cymru fel petai ar lefel carcharu uchan gorllewin Ewrop, i ymateb oedd na mae'n uwch yn Guernsey. Mae gan Guernsey lai o boblogaeth na Sir Fôn, llai o boblogaeth na Wrecsam, lle mae Llywodraeth Prydain yn i'w doethineb wedi penderfynu agor ail garchar mwyaf gorllewin Ewrop. 100 o bobl sydd yn y carchar yn Guernsey. Oedd o jyst yn
eto does gennau'n geiriau sy'n briodol i faes Eisteddfod i ddisgrifio hynny. Neu codi bwgano, deud bod yma'n amhosibl i Gymru allu delio hefo datganoli cyfiawnder fod na, chymod, lawer iawn o llefydd, lot llai na Chymru yn gallu gwneud hyn yn iawn. Ac ati, maen nhw jyst yn, mae o wedi bod yn druenus a dweud y gwir. A mae'r ymateb, mae safon deallusol yr ymateb wedi bod yn druenus. O ran y blaid lafur, a dwi wedi cyfeirio eto eisoes at agweddau aelodau seneddol llafur, mae'r blaid lafur fel petai mewn proses o lastwreiddio i'w hymrwymiad i ddatganoli cyfiawnder. Felly, mae Llywodraeth Cymru yn eglur bod angen datganoli cyfiawnder, mae yna fwyafrif clir yn Senedd Cymru wedi pleidleisio o blaid datganoli cyfiawnder. Yn manifesto 2017 y blaid lafur, mi oedd yna ymrwymiad clir i ddatganoli'r holl system. Oedd o'n ddiamwys, datganolwch yr holl beth. Mynd 2019, yr ymrwymiad oedd i ystyried yn ddwys datganoli'r holl beth. Erbyn y flwyddyn nesaf, mae'n ymddangos yn debygol iawn, mae'r hyn y fydd yn cael ei gynnig fydd datganoli gwasanaeth prawf a datganoli cyfiawnder i'r ifanc yn unig. Right? Dyna sydd yn debyg o bod yn y manifesto. Dyna sydd yn yr fersiwn o'r manifesto sydd gallwch chi weld ar hyn o bryd. Dyna sydd yn yr adroddiad ddaru Comisiwn Gordon Brown i lunio ar ddyfodol cyfansoddiadol Prydain. Rwan, dydy llafur ddim wedi egluro pam rhain, pam prawf a pam cyfiawnder yr ifanc. Dyn nhw ddim wedi egluro o gwbl sut maen nhw'n mynd i ddelio efo problemau ymarferol hynny. Felly, mae'r gwasanaeth prawf, os ydych chi wedi bod yn gwrando'n ofalus iawn, mae gennych chi HMPPS, mae gennych chi'r gwasanaeth carchardai a prawf yn un. Right? Ydy llafur yn dweud yng Nghymru ac yng Nghymru'n unig, da ni'n mynd i dynnu prawf allan o HMPPS a'i ddatganolio. Sut yn y byd mae hynny yn mynd i weithio? Beth ydy goblygiadau ymarferol hynny? Da ni ddim yn gwybod. Ac y gwir amdani ydy dwi'n meddwl bod y problemau da ni wedi adnabod o ran yr holl faneddog a cyfrifoldeb heb rym yn mynd i fod yn fwy amlwg fyth mewn system o'r fath. Cymerwch enghraifft y gwasanaeth prawf. Gewch chi fentro, gwasanaeth sydd wedi cael ei gam-drin yn ofnadwy gan y Llywodraeth Brydeinig, oedd preifateiddio y gwasanaeth prawf yn drychineb. Oedd y mor drychinebus, maen nhw wedi gorfod dod yn ôl i fewn. Ydy'r Llywodraeth Gydwadol ddim yn neud hynny'n aml, okay? Nhw wedi gorfod cydnabod methiant preifateiddio. Gewch chi fentro, bydd y Llywodraeth Cymru o gael y gwasanaeth prawf, dweud, reit, da ni'n mynd i wneud pethau da fan hyn. Da ni'n mynd i drio cael polisia sydd wedi seirnio i ddod o... Lot o bethau da. Ond bwriad Llywodraeth Prydain ydy cynhyrchu'r nifer o garcharorion yn Lloegr a Chymru i 100,000. So mae'r nifer y carchar... Maen nhw'n bwriadu codi'r nifer yn y carchardai yn uwch fyth. So mae'r syniad bod Llywodraeth Cymru'n gallu gwneud pethau neis yn y gwasanaeth prawf, pan gyda chi fwy a fwy o bobl yn mynd i fewn i'r system, wel, os da chi'n, mae gennau bont i werthu chi yn rola, os da chi'n meddwl bod hwnna yn gredadwy. So dwi'n meddwl mae'n debygol iawn bod yr diwygiad yma, a da ni'n gwybod mae datganoli yng Nghymru yn gweithio drwy gyfaddawd mewnol yn y blaid lafur, yn arwain at rhyw fath o symud ymlaen, sydd ddim yn gwneud lot o sens, ond nawn ni, dyna'r model. Ond yn y byd yma, mae'r ystadegau moel yma dwi wedi dangos chi, da chi'n siarad am ddioddefaint, da chi'n siarad am wastraff cymdeithasol diawledig. Mae'r ffigurau moel yma, y ffigwr carcharu yma, na'n fynd yn ôl at hwn i orffan. Mae hwnna yn dynodi gwastraff ofnadwy. Taswn ni just yn gallu gwneud be mae Gogledd Iwerddon yn gwneud. Taswn ni hannar hyn. Felly, mae'n ddiddorol i bobl fel fi sydd yn efrydwyr polisi datganoli a gweld mae llafur yn cael y ddadl fewnol yma, maen nhw'n cael rhyw gyfaddad mewnol, maen nhw'n symud ni ymlaen. Ond yn y cyfamser, dyma sy'n mynd ymlaen. Felly, mae rhaid ni fod yn ymwybodol bod y methiant ni i fynd i'r afal hefo seiliau cyfansoddiadol y gyfundrefn gyfiawnder yng Nghymru yn golygu bod ni'n methu mynd i'r afal ar materion
dwys a difrifol iawn yma. Diolch yn fawr iawn i chi.